Buenos amigos, hoy estamos trabajando en una Expedition 2003. El problema que reportó el cliente es que le daba a encender, no encendía. Yo mismo le cambié la bomba de gasolina porque el cliente dijo que era la bomba de la gasolina, incluso ya la había comprado, nada más quería pagar para reemplazar la pompa de gasolina. Se le reemplazó y el diagnóstico fue diferente. Estos vehículos en particular tienden a que el fusible de la gasolina, o sea el relay de la gasolina, es integrado, que viene siendo el número 3 en el medio, ese como pueden ver ahí. Si notan, a ver, las letras son blancas y ese en especial es color marroncito o gris. Entonces ese es el fusible de la gasolina que no se puede desconectar porque va integrado a la tarjeta del control de fusibles. Entonces, para desarmarlo, le quitamos los plásticos que van aquí, así. Eso no tiene ciencia. Entonces desconectamos todos los plugs y este es el cable que viene de la batería. Es el que le da los 12 voltios a la caja de fusible. Ahí como pueden ver, ese hay que ponerlo primero y conectar todos los cables para atrás. No se preocupen, son muchos conectores, pero ninguno cabe en otro sitio, nada más que en su propio hoyo. Ok, así que lo pueden desconectar con confianza, que eso no tiene pierde. Y aquí, este es el tornillito 10, que eso es lo que asegura la caja de fusibles. Antes de desmantelarlo, desconecten la batería para que cuando quiten aquí no tengan un corto. Vamos a iniciar el ensamblamiento y en un momento le enseñamos. Muy buena, mi gente, se me olvidó decirle que la pieza previamente la mandamos a reparar. Compramos el servicio por eBay, nos costó $65. Pagamos el envío de aquí para allá, pero ellos pagan el de devolución. Entonces vamos a ver cómo funciona a la hora de instalarlo, y si funciona bien, todo perfectamente, le vamos a dejar el link en la descripción del video para que puedan enviarlo, quizás si gustan, a esa persona para que se lo reparen. Si no, también le podemos enseñar cómo repararlo nosotros. Es cuestión de tiempo y todo, porque uno lo puede hacer también, solamente que es ya más mecánico o electrónico que otra cosa. Si usted sabe de electrónica, puede quitar todo, le desoldar los 4 puntitos, pone el relay nuevo para atrás, lo solda y es la misma función. Le estoy dando otra lección, ya si no sabe de nada de esto. Si no puede hacer electrónica, manda a reparar, solamente instala la caja para atrás y debería funcionar. Ok, amigos, esta es la forma más fácil que yo encontré para ponerlo. Se pone primero el conector de power que viene de la batería a la caja de fusibles, y luego se empiezan a poner los conectores de atrás. Se le da vuelta. Es un poco incómodo porque hay muchos cables. Se le da vuelta y tiene unos cables atrás también que hay que poner. Para eso voy a ocupar las 2 manos. Lo voy a conectar y le voy a mostrar. No tiene pierde. Ok, vamos a mostrarle ahí de referencia cómo van los plugs de atrás. El conector pequeño en ese lado, ese de colores allá,
este acá y el otro abajo. No tiene pérdida. Ok, entonces estos, primero yo recomiendo poner este, que es un poco incómodo. Ese, ya una vez conectado, hay que bajar esta switch para abajo para que conecte. Ok, porque se va arriba. Entonces vamos a tratar de ponerlo en cámara para que tengan una referencia. Si no se puede, pues lo ponemos fuera de cámara entonces. Pero el punto es darle una idea. Es incómodo, no se desesperen, pero se puede hacer. Vamos a ver. Ok, no se ve, pues está conectado. Ahí cliqueó, puesto. Ok, ahí como pueden ver. Ya una vez puesto esto, buqueamos aquí en el conector, ¿verdad? Ponemos el tornillito aquí. Ya lo dejamos ahí por ahora. Conectamos aquí. Conectamos aquí. Entonces, los siguientes son esto de acá. Ok. Vamos a ver si lo podemos hacer en cámara para que lo vean mejor. Voltear eso para ver qué estoy haciendo. Ahí tienen una idea más o menos de cómo va eso. Ok. Entonces lo voy a conectar y le voy a enseñar cómo van los conectores. Ok, mi gente, ya la caja entonces está instalada. Tiene todos los conectores puestos, menos uno, que le voy a enseñar la razón por qué. Ahí como pueden ver ya está instalada. Ok, y le voy a enseñar cómo diagnosticar cuando ese relay está malo, que no puede encender la troca. Este conector es chiquito, tiene 4 cables, pero si logran ver ese verde con amarillo, es el que le da la energía al relay de la pompa de la gasolina, que viene siendo el pin este de la esquina. Entonces, ¿cómo ustedes pueden diagnosticar eso? Con un power prop o algún, bueno, pueden ponerle un cable directo aquí, suministrarle 12 voltios desde la batería hasta acá, que eso no va a quemar la pompa de la gasolina, ya que esa pompa de gasolina es de círculo directo, o sea que puede estar encendida y no se quema. Entonces, si ustedes suministran 12 voltios aquí en este pin que va directo a ese cable verde con amarillo y le dan a encender al vehículo y ver que enciende, entonces quiere decir que tiene que mandar a reparar la caja de fusibles o repararla usted mismo. Quiere decir que ese relay ya no está funcionando, ya que le suministró 12 voltios directo aquí para encender la pompa de gasolina. Ok, esa es una de las formas que pueden chequear. Ok, mi gente, entonces ahora vamos a proceder a conectar la batería para hacer la prueba, a ver si ya la caja de fusible quedó. Vamos. Ok, ya le dimos poquita presión ahí con un cubito para que no se salga.
Ya, ahí está bien. Entonces vamos a proceder a encender el vehículo. Ok, una vez ponemos la llave en el vehículo, abrimos el switch. Ya yo escuché el relay que encendió ahí. Cerramos. A ver si lo pueden escuchar. Ahí está, otra vez. Cerramos. Y esta es la prueba. A la tercera vez vamos a darle a encender. Y ahí, como pueden ver, ya el vehículo encendió. Ya el vehículo está encendido. Y este va a ser otro cliente feliz una vez más. Ok, mi gente, ya entonces este vehículo ha quedado resuelto. El cliente está feliz, está contento. Ya va a poder volver a usar su troca después de un año que la tenía parqueada. Vamos a mostrársela cómo está. Ponte aquí. Ahí, como pueden ver, sigue funcionando. No tiene ningún tipo de liqueo. Sigue encendida. Ok, mi gente, ya ustedes saben, si les ha gustado ese video, denle like, suscríbanse, comenten. No olviden de ayudar al canal suscribiéndose, que nos ayudan bastante. La información se distribuye y llega a más personas. Aparte de eso, nos ayuda a subir más contenido cada día mejor. Nos ayuda a crecer, nos motiva a subir más videos. Y ya ustedes saben, manténganse a salvo en estos tiempos difíciles. No salgan a la calle. Si salen, usen máscara, usen su protección y todo. Y aquí no estoy usando nada porque no estoy teniendo contacto con nadie. Pero ya ustedes saben, se me cuidan. Hasta la próxima.